Оксана Устинова лалибин үтекенен. Чукускайга хетте школага 13 класс карантинга барда. Бутухунан юрах управление тагарихетинердилер. Опсайнан республикага аспыт неделе остата 6 тыхынчаттан тахса кехетымны быта грипп тәбіті бөлетінді. Үлджібі жон ағуын бір керіңе бірігіна 14-дігі дері хаста ағуғылар, мантан ұлыханыңыра ұхияңы хаджыр кірачандыр. Роспотребнадзор верах тәрелтәтін салай айтшыларғыр, сөпті қачақтыр мері ұлыналарғыр. Олы бәтер сәтті 10 күнге верағы тоқты тұргөсі бәлелер. Роснефкомпания набыр улуғын территориятыгар бар ураты харыстанар сир краны сатын бея баз билетигар ылар бағалаан тухынан сурах кеңлік тарғаны хаджыбыта. Компания ройонға сирттен костонар байдах местенер ибыта, ол сороға ураты харыстанар терпей тумыс участака кирері бахарылыбыта. Оның хаманлық сирге лицензия берілібет. Компания эти сирге үлі ғытарға көңілар тухыттан дойду правительствотыгар суру кытан турар. Көңіл бәрелер түгенігер ураты харыстанар сир 200 сүрбе тіхінші ғасирин сүтерер күтталлах. Терпей тұмыз сирин опса ене 900 ағуын сетті тіхінші ғаға тәңнехер. Пранчишевская участка была на Ростехкомпания на ураты харыстанар сирге ме үлі ғытылдыбыда. Общественное обсуждение бар бұта. Ол документарин баратын. Онна хому ямыт Бартон Москвы попыт, Олкента Москва там была на отрицательное заключение как бы да. Бу территория Российской Федерации заповедный фонд квартиреде. Он на территория там сири устан толвать. Тыкайстыватыгар туханалдар сәддерек университетіні сайынларыға көрілілер үбіләхін кәмейір дәді. Бұларын сүрбе миллион сол ковайтырылы бұт боллағана, бұйыл әте сумма ағуын миллион болла. Бұтығынан Егор Борисов республика бюджетін туханыға, онына кәскілі қайысқаларға туғыламыт ұняққа хетінерді. Қастакы вице-премьер тыкайстыватын министрі Петр Алексеев бұйыл кәкке ударыстығыны болымочаны лоққа келдеріге. Ол егер үйті переработкалыр, үйті халыған оран тағарар қайысқаны, таба сылғы сөйі сөйіне ететін өйірге субвенция көрілуеден әтті. Регион бағылыға оран тағарыға нәхіленені көңілер механизмнары толқұйдырға әті келдерді. Қатастағы сөйінені етер комплекс әті астыр өлдер ұлыған сығы үліға келдер яға. Саңа сыққа бір сменаға түрден сөйінені тұттан 2 тонны әті сөйінеді астан өлінен соғытып қалан тағарықтыра. Білген қатастағы комплекс сөйінет әттен сылғы 210 тонны көрің продукцияны астыр, 10 тон саңа сық толыру қығынан үләтіғіне 500 тонны әт асырағын білім нектірі. Білетер болаққа тұту тұқ ғайыстыватын министерствәтін инвестиционы программат нетінен оңғылынна, опсы үбіләхіне ағуын ағыс мөлеуінгі тәңнігер. Маныға үләт әтімне ақтық баран бұланына мұд болжағының нені түміктенне. Бігі білеген 9 тұқы шоғыр дүхі біне әлі ақпыт, ғылға бігі бас производствасыға 13 тан тұқы тұқы шап хибіне оғатын төретер болды бұд. Еті бұлырыңыттан Хагалан, бо беге сибино комплекс пет проект наш, мощно егар уже киран толар уле ялор робот. Үш сил болла, беге биня этигер хана батан Аллах эппа колар робот. Икки мәхәк тоғын әттәға, даже беге үш мәхәк тоттан икки мәхәк тоғын әттәға тиеддән барам бұд, ол хананы беге үш хыл тұтан олар робот. Саңа сық балтыра тұхынша квадратный метрі еңіне қыстын тастын аныңырді білінің ұғылды бұд. Бейін тонны әте қам тоңырын ұрар қарайыр сірдәқ, үхір тұғыр тұхынан сықтардақ, мәнтен өлі әттірге сұлы бойда қанал қостардақ. Астыр өлір ұлыған тұту ол үні бастақы күніктен өлетін сағалыға. Отын үйе білі ұлығын дүлікі нәхлеге тұқ ғайыстыватынан жырықтаныға бір бастың көдірілі аны білдір. Ағам састағы жөні әдердер сол бүйен сүйе ақсаны білдір. Дүлікіне әлеге үйе білуғығыр сам әлбақ сылғылағынан сөйіліғынан білдер. Білеген қырағылар кетені бағанай қағыстыбаларға опсайы тұхынчы күйіз құрғыр мостағы кетені әтті үстердің сұспәселі ақыстан тұрар. Келін әдір ғылым еқұтан тұттан құрғыр мостағы етелері үксүйір. Ол күрдік әлбақ олақты боғафтар жекерген жонлұрттан сөйілін еттен сағылатылар. Тоқсынуйтан бастығыты рөқтір сағаланалар. Бейгет ер бітер Давыдовтарға бастығы нерейдірі түрәді. Құтылатта етін ингері қалан бейді. Мұсы ем бітігер, өмейін аңатығер. Толағының сөйлері бар дәрілілер. Онтын ағуан алты састағы Николай Рухович күн бүйінгі дері қағайсы батыттан элитін арар бат.
Эдер сылжан табак үрүтүгер үлелебите. Табак үрүтө диеректе хур. Суалай хакашты бат хылкыам үлелеки буту. Хылкы чуай байнала. Кантам мен алгылаганар эрече. Табак болла хайын тереде. Аны билген састах киягын ак көрүтүптен ары илете чечтеген сыз пасилияга ийтти. Белген ал вакыттарын бэлере кахан ажылар. Наылга кайта шуай бий. Каркалына шаддык. Ахылы каңкалын болмаса. Ты сиригер сүйүнө хийти кахастыттан теги үксүү турар кемгер дүлүгүн хелеге сүйүтүн аксаанага япкатка. Агам састах жону эдер чатсал буен хере төрүк төнү согун түстүр. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидение те ЮЭХВЛЮ. На Мулугар Вангнаги класка суртары баста кутюхимату мектенне, терапитер электронный очередна нуна, эльбе хоганы толдорор кийнен ебу тирэхэнэ ахалар. Билинге тургунан келер юрахчылыгар улу слохана сколаларгар Вангнаги класс толла. Байл 330 карачана скола барогуна тылыга. Улу сүрдінен опсайы сүрбалта скола бар, олардан сүрбе биэхэ бастага класса. Саңа юрахчылыгар сүрбе 9 класс комплект бары иддебилинен уэрнэччэнэ ларга белем. Суруту электронной очередь нөмей баран урку сылларга курдук тылнақ очерад олықтанмады. Быйылғы сылға регистрация 90-ню 11 күніттен сарсырда 9 часқа сағаламыды. Бұл страница бар кейдем госуслуғаннан. Бұл апыт тақсыр. Тоқ бар заявленияны документнер бетін толырып бұдан келіне бұл барыта тақсын келерсі. Оны контактный номер қалылары бұд. Ол нөмей ерейлер кені бейіқ. Бұл образование заявленияны ыларға интернет нөмей портал арибыда бейіғы түріпеттер қылдақан табығаста. Он дебитигер олорон или битигер олорон толоробут. Колоброн на манна сюрахда бабут. Себилюр оскололаргар бирен багалах турепиттер устугу корсюветилер. Колобордан лака портал арлатын кытта бирейметинен көрен регистрация лахан түрген түмүктөрү агабута. Ол курдук 9 чаах 9 минута ахыта улустага гимназияга 10 агыз ого кийбите билерген биде. Бастагы түбимега кетен көрдөкка улахан кахалкалак вопростар суактар. 300 уахетте заявление кидде электронный очеракка. Антон был на тёте школа уже толла. 1 сентябрька ого алтан арын толору толбу полахта. Отчанер алла. Алтан арын толбатах полагана, кине манны кален заявление хурияр. Новын улыннар ден, отчаны глава атиен распоряжение тахаттараллар. Отчаны улаган улахтарын хэп. Статистика көрдерінен бұлырын 407 оныға кейлбет, әхелгі сылғы 500 сүрбағы соға кейлері сабағаланар. Оттын пропискаты соға олақ түріппеттер 5 сыйын бастық күніттен сайыбылығыне беректірі. Электронной ошарытынан сұрыптарыға туық бар хетінері барыта өрек оперлинетін сайтығыр бар. Портал балағына егірділі ағағыз. Нүрген Арманова, Юр Христофоров, Саха телевидениеде Намылуға. Берлинале народные кадры на акине фестиваля гар сахалы кинника директора. Саха серигар холубут хотугу народ тостарнан ага день кине фестиваль сурим программа тгарталлан кидде. Берлине тынч тогосюз биен бир салтаны тиллар угеске кирбитерехен каннага онна Венецияга тиллар андой дулахан кине фестивалларын кытта тең тахымнах. Болгариятын кинон орачылар әлбәк қардақ дойдыны көрден, Канаданы, Гренландияны олығығыр сақасырын керей біттірі. Түмігер айылғатын серген сақасырын талбуттар. Кине сүрінің орачыта болгар режиссера Милка Лазаров. Саңа кине Болгария, Франция, Германия оны сақасырын опсай проекттары болыр. Сақасырын болыны бұл проектка боланы кине комиссия көдігілі біті. Олаты боланы бігі команда тірінемет локация боламуд артистары білімнемет үлі біті. Бұл ұқын экранға сақатылы хилдеді. Сақатылы Сахатолнан, сахартистара, сахахиригер, болонда хабулади. Онан хем өсү бидде билин сахасерин турганан билиахтары ден эренебин. Тогодин болорин баар билеге кудду бими үскинне кытта бар хажып бирлинге. Нейтивтен секция мен бем адвайзер буһидын бар хажып тумана. Анан буллана же хакалары билинге жаха билен көрөнөр алдыр. Сүрүн ролдору сахат театрын артыга Михаил Апросимов, онна Дмитрий Давыдов, Костёр на ветру кинетигаронё абут, Феодосия Иванова толроллар. Кинене былырын саз, қаңалас тұмылығар, титарыға онна өліне чостарығар ұхылылар. Бүтәхі күстуларға күн жыл тұран берен өріс сабылығын ініне күл мүтчеті бәзбіттер. Күні пленка ұхылы бұда, әліме бір бөші іста. Неделі ағысты даған пленка бұдын таможынан ең бартын ағын Парижка еді бұд. А так, ұңқтарғы тұрғы үлігі де бұдын, французтарғы тұры. Кочевое детство деген кейін ұстып. Тол туға масштабы ары кереді. Ағаяқ кейілі, ағаяқ бюджетті. Кейіне инуиттен Құтуға Америка қолырыр ағаяқ ұқсанақ нұроттар олықтырын сырдатар. Манна Құтуғы нұроттар жылғаларам чағылқайды көстір. Инуиттар күстіра жұның қалыларын атын олығы көрдіу ұрақ дойдуға күрен барар. Музыка жөлі түйен дәңненен үгіс мүхайы көрсір.
Төрүт культура нахаллар ахын дейінде бүкілдік. Төрүт туақ барын ахын әрір, цивилизация кәлен бұқылы бұрманды культуралы қада тәңгі алтыған оларлар дұқты дейін. Оның күрдік смысылы. Оның осына білейін аңды дүрдікті арас олары ба болтырыр, климат олары, олтыған қолары ме, олық жақы олары ербітті дейін. Қалары барын ұроттыр, хүтәлілер, дүниттен бабатты қолары. Продюсердар Энникитен Сақасыргар ұхылыбыт кейінен өссі кенгейге ғатақсан үрдік сенәрені ұлғаден әріл саналақтыр. Сыргылана Федорова, Василий Слепцов, Сақа телевидениеті, Чакускай. Осияна Луғын кенегер депутатскайға күні көрсі өтірәхіне болла. Өрілі түген серін томын әбән тылынының культуратын жәхіджер Татьяна Протопопова ғылыны илян сағланытты. Оғын үнікті қарыңы күндерді аққығын кәнне құтылуысқа амбастан күн тағысты. Бұл жәрі түген әліқті оқтыр тұқты ағырды кәтәлдір. Бұл үрін күні көтті тұқпыт барыта себәстәк, ұлықпыт, аңдойды бүтінің күйіңнен сілгіләхіне, оғыру түрәхіне, ұнақ сүйі, сылғы сүйі таба әлбәхіне барыта бұл күні көтті себәстәк. Бүлі ұлғыр спорт бәтеріне Сақасы сыр боксаға чемпионы оны призера Дмитрий Яковлев сырды керегер олаттарға ағас турнері тылына. Күрақтығыне бейге корреспондент мүткетен көрді. Дмитрий Яковлев керегер ағас турнер бұйыл 200 гүлін ұйтылына. Ол күрдігі ғылы сытар, өйә бүлі, нүрба, сонтар, оны ғорны ұлыстырттан барыта қолбан сүй соту тоғы күтінна. Өлбүйгі бұл күректі еттен, бұл әрінгеттен ұлған чемпионнер, мастердар болын өз көйіктері. Бүлі ұлғын чөчі ортос қолатын тұқсыз қылағын өрін әтшіті Николай Капитонның боксыннан өссі, өз қылаққа тақсығыптан жарықтан әрәбет. Үліғен тұран жарықтан әруол боксаға намно сетейлердің. Республика барым баса бұтым, онынан меселес бұтым, онын Бұл қырықты еге ғылды сұтар өйәе білі ұлғыттан сама әрбәғі оға күтті кәлбет. Бұл өйәе білі өге сүйістім таққа жарықтандар, 4-5 тұғы тренердер дәқпет. Қолшылап қамия балылар, оның әйтімдік үлілі әйтті бұд. Күріқті әйтімігінен ұяғынларынан қайылақтыра аттатылыр. Етеніні бұл күріқті әйіне қорат жағылдата өбілен қайылақтар сынына біристерінен нағырадылынылар. Анна Василева, Никенте Колесов, Сақа телевидениеті, Бүлі. Бұл жасқа тақсыр соның мұдетінінек, бігі бері бітін көтетімен, әтенге болын, эфирге көрсе